Naimbag nga rabi itay amin kakabsat, iday ito na santuan na misa, intay mandanggayan, ti panagyaman ni Jenilyn, ti panagkasangay na, kin ti panakay kararag ti kararuan ni Franklin Doma. Makder tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda ko mga kada kayo. Kakabsat no adda ti pudpud no apanagtalag tayo ken ni Apo Diyos, awan duwa-duwa, maisurot tiri na tayo ken kuana, ti kababalin, panunot ken nakem tayo. Kitaan tayo ti pagimbagan, ti kakabsat tayo, kas panagayat tayo, ti panagserbi tayo kadakwada. Agdaydayaw tayo, iti managayat a Diyos, nga iso tinang itagtibiyag na kada tayo, tapno maitanok tayo. Pagbabawyan tayo nga ro, dagiti gundaway, analiwayan tayo, tinagyaman ti parabor na, dagiti gundaway, analiwayan tayo, tinagayat. Dagiti gundaway, at ibagbagi tayo, ti pinampanunot tayo, kathaan nga maidaydayaw, tinagan na. Agpapakaasi tayo, kati Diyos, manangaasi, ken managayat. Dawatin mi Apo, ti pangagmukad, dagiti karkararag mi, tulungan na kam kadi, tapno mabigbig mi ti pagayatam, ket ikan na kam ti bilag, tapno maaramid mi, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Kunate Espiritu Santo, ita nga aldaw, numangagyo ti timek ti Diyos, di kayag suksukir akas iti daydi panang busuryo ken kuana. Kas iti daydi aldaw nga panang suot yu ken kuana ijay letang. Sinuot dak sa jay dagiti ammayo.
Uray nakita dati inaramid ko, iti unek ti upat apulo watawen, isut gapuna anang nagpungtutak kadagijay at tao. Kaya't kinunak, naglikudandak ket di dati nungpal dagiti bilin ko. Nagpungtutak ket insapatak, lus adidan to sumrek ang makipag-inana kanya. Makabsat ko, agannad kayo tapno awan ti agbalin adakes kada kayo. Ken sumina iti pamati ket talikudan na ti Diyos. Agpipin na regta kayo ket di iti inaldaw. Kabayatan ti ita nga aldaw. Tapno awan ti maalilaw kada kayo ket agbalin a nasukir. Takadwa na tayo ni Kristo nulaket sa limetmetan tayo as ititibker ti sigod a panagtalek tayo agingga iti panungpalan. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw denggen yu ti ibagana saan kayo nga agsuksukir. Umay kayo, agparintumeng tayo iti sakaanan na. Ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrugbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo datayo ti tattao na. Ti arban nga aywanan na. Saan kayo nga agsuksukir akas iti inaramid dagti ammayo ijay meriba. When iti daydi nga aldaw akaaddada iti letang timasa. Sinuot dak sa jay ket pinadasdak, idinto nga nakita dati inaramid ko nga agpaay kadakwada. Upat apulo atawen nga awan naragsak ko, iti dayta kapututan, isut gapuna akinunak, nayaw awan dagitoy atat tao, tadida tong palen dagiti bilin ko. Ngarud, iti pungtut ko, insapatak adidan usumrek iti daga, apang tedak kadakwada iti inana. Ti Apo adda kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Adda may isang agkukutel anapan ken Jesus. Nagparintumen ket nagpakpakaasi kan kuana. No kayat mo mapaimbag na kinunana. Naasyan ni Jesus ket sinagid na ti agkukutel. Kayat ko kinunana umimbag kan. Dagos ana ikat ti kukutel ti lalaki ket imimbagen. Sakbay a pinapanaw ni Jesus binilin na iti nainget. Denggem awan pangibagbaga amday toy. Inka agparang iti padi tapno kitain na ka. Kalpasan nakas imbilin ni Moises. Mangipaay ka iti daton apam maneknek mo kadagiti tattao nga imimbag kan. Ngem idi nakapanawan ti lalaki impadpadamag nakit di tinapasamak ken kuana. Isot gapuna asaanin ang makastrek as silalatak ni Jesus, iti oray anya nga ili. Nagyankit di kadagiti disso nga awan matagtagi tao. Oray no kasta dinanon dagiti tattao ang naggapo kadagiti na duma-duma a lugar. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ni adda pa'y 10 minutes tap magbalin na rabii na imbaga malum tayo aming Apo.
No, nagdengag kayo ti Ebanghelyo? Haan. Ang samot, nagdengag kayo. Ay niya ti pamilyar kam niya yun toy. La, kanya ti pamilyar kanya yun ti Ebanghelyo. Ang awan nagdengag ka talaga, ako pakawanan, bindisyon lang. Nagkukutel, haan. Normal nga mangmangag kada kayo. Awan pang ibagbaga ang datoy. Gata. Dahil jadi, normal nga mangmangag yun. Awan pang ibagbaga ang duha talaang. Wan ko na nangam. Sekreto di kati chismusa nga amutay amin ha. Kumari ni awan pang ibagbaga ang duha talaang. Wan, kasjay tumag. Ay, di pa'y na minutusan nakakadamag aminan. Diyan mo na apay nga sakit tayo nga Pilipino. Diyan mo ano, datay lang Ilocano. Nandun dati na nadamag tayo nga damag kasi nagsakit ginatong tayo. Antay may iba ganyan. Paggagatil dati talaga nga. Kaya mong kaditi na sika umuna. Dati nga sika ti champion no sika ti umuna nga nakadamagan da. Kala ko ma. Adapter siya na nagangganag. May sa mga iba ka nagangganag. Huwag nga ron natay amin. Apay lang i-Facebook mo. Kasya na kamawang nga ron. Amutay mo amin. Alangan nga ditay na rin na. Kala kasi kala dito sikati champion no sikati umuna. Nga ditay inya na gano'n nakakangag. Tatay ijay sibilya kano dito may isa nga trabahador da dyan ko welding. Di ka mo kasano ti kuanan no di helper mo no di welder nga talaga nagnaibal to og awanan. No sino kay tumo business yon tumo ta na kasi no man day tanga. Tuwan day nawanan sa tigasat piman kasi ngamin diya ka mo. Or diya ako light nga may isa. Agwil-welding ka no di agtod-todo nya kay pag-weldingan naman. Kaimbag ta nga napakaruan. Ay diya ka mo pimutok tayong tilupon ako na kaimbag na isip pimutok ko na. Diya mo pa niya sumbat na isam mo. Doon dito DJ lalaki, DJ nagasan ni Apo Isos na panagpakpakaasi ko na Apo, no kayat mo umimbagak ko na. Kakuna mo ni Apo Isos, huwag kayat ko umimbag kan. How I wish nga kasjay ko mati kadaras ti pangagas ni Apo Isos kanya tayo. Nagmayat nga tangari na tayo no detay. Apo, kayat ko ti umimbag. On the spot, gaso na tagkukutil ka lipros hindi niya kaarya ti tao. Anay tay agko ti kudil na dayjay idi. Nagganas nga tanga anya nga tanga namnama ti mangted kada tayo nga detay. Uray no hang kumanga tayo, gimembro ti pamilya tayo. Dagiti kagayon tayo, ti kakabagyan tayo. No kunatay kumaka, Apo kayat ko ti umimbag, kayat ko umimbag isuna. Nagmayat nga tanga rin na tayo nga detay. Undas pat ka ited ni Apo Diyos, ited ni Apo Diyos day tanga. Dinawat tayo, nagado tayo nga dumawat. Dati, diya ka mo, ito isa mo pati kit effective tipulot ko. Di man. Kanyo may isa papulot nga madala tama nga makalasat ang ado tinagungar. Butaan nyo. So nga may isa dala nagsakit basit ko, ako lana ako na po. Dala nagsakit tirusok nagagpala na ako na po. Kabag data iyotot mo lang. Kakakatawa mo no kasasaon magmalmalem ka mga agsasaon di ka arobong di ka tagbusok ta tiyan mo matag. Kadi jay kaladi namin sa ni dagiti pag-aangawan natataga dagiti kakapitan nagsasarunaw niya. Natin toy, ijay. Yung kapitan Misibilya na hospital sa manan nanunot mag. Dagiti mga namaen ti kwa na hospital sa manan. Kay ti kunada ka Dios ko na nagos na padpada nga nakarapurapis ka Father, kung nanantumanan no makita na kagayam kam nga rod ka Diyos ko lang kita ang tabagay mo na tuwa na andorak ang paisumag adumot ti palabsan na maumunan yun ada yung apo ko ubing pay mat kala ko mang dagiti so ti bagkikinantsawan na dagiti kakapitan ka nakikitaan nyo aga na ado ti kagawad nga kapitan kung kunada nga luklukwon kaya di apang kulanaan ni kapitan na di sagat tagayam ko makita niya riga na un apo na kwadyo busis na natanday tayo na niya nagana na lumamay pa yun kasla di kararag ko apo no mabalbalin ako ko amon tap no abungan ka taong
Kasla nga, digad kasi digitirigat na kanya min, umay ka mang kuti masakit. Padasin nyo, hanggang manglanlana ata dito. Di mo to bisitaon na yung masakit nga marigregatan, bisitaon magpaot ka dyan, no, talaga nga magipagri na ka, ito no kung kakasla ka la, si kakapsot nga, awon, si kakapsot, makuha ka nga di dyan rigat na nakikitaon di dyan rigat na, hindi kita ilanaat ka kasla na, pumanaw ka nga, da kami anang runa kanyamit ha, siyempre mission mo, dahil trabaho mo, ministry mo, datapan manglana, kadi tay nugo di kararag ko ka apo no ka ba no, talaga nga para kanya na ito mo. At damot ada kita pampanunutan tayo nga ginauay na talaga nga marigregatan ng kung natay pwede panunot tayo apo ha mo parigatan ng kung natay pwede daduma di makas di uray membro ti pamilya kala di ka anak ijay Cervantes kay di agregatan nga kasi ka sinno ti kayat yo ma-revive ko na da nga sinaludso ti doktor nag group chat kitinawag kami. Awan makaiturod, si kapadi, inya ti ang uncle padi, inya ti kunam. Mama, kaslam ako, jiri na ka nga. I-give up tayo, kung kaslam ba, di mo ilata. Tadi jiri na tayo ngayon, nagrigat. Kaya may sa kana kami agsangsangit, palubusan tayo, kung nanda kaslam nakaginawa, di po, pamilya ka na Kuwatan no, mabalbalin ko mati kararag. Kaslam na ito nini, apo no kayat mo umimbagak. Nagmayat ko mga day on the spot ka itid na day jay daw atin tayo. No kumano day jay iti day kamula akan ito ka nagragsak na tajiri na tayo nga umimbag. Kala siya kumot maragagsakan nagmat ano day kala ko madagiti kakabsat tayo dito nga. Yan napansama nagtrabaho tay maisan. Kita ang pag man nagtrabaho gagasab di nga tikapsot na idi nga urayak lang maka agkapsot nga mangkita kay idi ko gani may mo makimisan. So kunak ka siguro na kita nga makinis-misa ang sakit data lang na atap na umaydan ko. Kaya ayok kas jay. Ngiti ang nangabit kang ka, nakaumar ka ka, inak makinisa. Saka lang nakinisa no. Alahaan niya kas jay, pagyamanan tayo na makarecover di jay tao, kasla na ito eh. Kaya iso nga, idi ko na ni Apo Isus kenda ito yung napaimbag. Amo ibagbaga ko na ad-adda, ata siyempre sino nga mati, manutawan nga, nagtutuok nga, agkukutin. Bigla nga limaing, alangan mo nga, aglimag, iwaragawag nan Diragsak nan nga dagtan, diragsak nan nga napagustuhan. Kakas di mo takan niya tayo kakabsat. Iso nga nuday tayo aday isugor nga, misa pagyaman, di mo tayo tayo. Nadda na karwar ko mati, board na. Pagyaman ti pamilya, no, adda na ka inyo na ganang. Adda ag birthday, pagyaman ti pamilya tanadanon mo pa ti birthday. Tadi tayo mutam mo. No, adda bendisyon. Ay pagyaman. Nagado ti rumba nga pagyamanan, no bigbigan tayo laan iso daya. Di puso tayo kasla dato ni. Ti puso na daytoy napaimbag agrag o. Iwarwaragawag na ti grasya ni Apo Diyos ta apaya. Siyempre na gunod na nga ron ti pang nakapaimbag. Iso nga dadya ko amat ngam daya haantay ka din ang orayon nga detay kaslaag nga ngabitan sa tay to mapaimbag tapno mas dramatic laga kaya timot kanawang gasat di ipadasyo Dete uray ag ngangabit sa kay to umay agyaman no kano hamon na lasat di gongkol ako kaawanan so ngarod nga di jay umuna before pa lang nga dumtang dagitoy agyaman kini Apo Dios ay tantanok mo, iti panagbiag mo ni Apo Diyos, iwarwaragawag mo. No, na para na, nagasang ka, naparaburang ka, na itong tigrasya ka, agyam-yaman ka. Tikurang tayo nga minudaduma, di dyan nga tilubong di psychology nudaduma ka, apay nga naliday ti tao. Hantay nga min mabigbig na ro, dagi yaman, grasya, di bendisyon ni Apo Diyos ka na tayo, bilbilangan tayo nga min kadagi tayo, awang kanya tayo, kapilitan nga naliday ani di puso pas jaya kumamat umapapal agraman tarupam iyap apal mo ang
pala map na Diyos ko dagdani ka pumusa hindi pala na-accept tar nga lumpak ta agong mo ko anya kaya mo pala nga balbaliwag nya pala ti taro mo nya pala ti nya pala pangiyak apa alam niya pala di ka pala agiyam man no nya diyan dakan niya mo nagragsak na namo mo no nya data dakan niya mo kadi diyan nga roti ti pakalidayan ti tao nagduma di ko na tayo nga tibilbilangan tayo kadagi tay awan dagi tay kurang ipagarup tayo akurang tibiyag tayo kas na iso ti ahan nga naragsak ngam no mabigbigam dagi ti grasya dapay lalakay mo agyamang ka dapay labak mo agyamang ka no natayon agyamang kamot ka na problema mo laan kala ko sumul lang nga iso nga ingka sunusundon ti bartet na di ka pay lagyamang ta pimusay madimot briga amot ano iso ti iso mo lang iso amin at the mensahe na pagyamanan tayo adda ka pay lagtoy makapangang ka pay lang na saya agyaman ka tapay yata makaraman mo tinaduma halang bukbukudam ngamin iso nga agyaman at apo tadya makapanganan ti tabtaba tadagi toy makaarubat ti mga kadila siya at agyaman ka tan iranod na mo tadila siksika haan ado kakabsat pa gaangawan tayo laeng ng bigbigbigan tayo tigrasya niya po Diyos agragrag o tayo agyam-yaman tayo kalasyak laptamot aka uray no kas ano nga ado mo ti pampanunutan adot pa karikutan ado mo ti pakabuungan ti ulong nagado nga ko nukit kita agi totality na aka adalat ta agi panagragrag o di puso adalat ta raguna uray no ko na tayo nga kastoy nga ado ti panubok ti biyag tayo la grasya lakta daytan. Uray pa na itublak tayo ti kakakaruan nga pan nakaitublak. Grasya daytan. Ano uray pa no nagkamali tayo dakkel nga pa nagkamali. Baka grasya lakta mo. Pero daddo mga rod ka dagi nga rod pagkamalian tayo isuda ti pakabigbigan tayo ti grasya na kasla dati agkukutel. Adaya kasta nga ragsak na nuhaan na napadas ti nagkukutel. So ikarkararag ko ka. Madi mga ikararag ko daytay nagsasakit na kumako nakaaros handa umimbag daytay handa makagaston daytay handa makaramanan daytay mari na tayon nga daytay anya na ganan daytay aw magayam ser-serbina dagitoy inururnong tayo nga lama kasapulan tayo ti gamgamit kasapulan tayo ti salikwa nung dito isot impray priority tayo nga ditay painikan gibagi tayo ditay panagyaman into nagsakit ka anya ti may kunada ka mano ti kwarta nga nabatin kunana sa in English kasi kung how much money you left kunada ka mano ti kwarta nga nabatin kunana basically kunana everything haan nga di mano na ibatim amin taawam mat ti maitugot mo haan kalang nga natay ka na kasabok ka pa ilakbarya iso pang itay-tayag mo dilaan kalang nga mga tumusay kang kadatapela sa ni kuhati dagatapela dagdaga kadalugan mo pang pagkasano di papamupay basically everything awang mat ti maitugot ting agpaiso awang mat ti dayta nagrigrigatam nagduma na siya ato nagrigrigatam na nagagagumam dayta nagsit-sit ikam dayta so danto mangigaw-gawit din basically kas jay kano ko mano tete ko na tayo nga lubigbigan tayo ti grasya ni Apo Dios un nagado uray pa dagiti nakaitublakan uray pa dagiti nagkamalyan tayo uray pa dagiti wrong decisions tayo no daduma no mabigbig tayo daytoy agyaman tayo laktakin ni Apo Dios isudatin ang pakibker isudatin ang pamature jay puso tayo isudatin nagnakeman in Ilocano nagnakeman tayo iso nga uri dagito pagyamanan tayo iso nga no kas ano tirag o kumadayto nga nagkukutel na imbagan kasi kung mayirag o tayo dapat urayon nyo pinangap kukutel kayo nga maagasal sa kaya grab ko tatan apay pailaan masabol pa lang nga ditay dandanitay duduwa nga lamok ti ang permanta pumusay kan sa kantong agiyaman ti uray lang apay nga urayon ti akas jay dapat kung adi puso tayo ti karon na nga rod ka ne nalpas ti Paskwa nalpas aminan nagmayatan ti biyag tayo tarupam apa si manalata apa
kaguram amin nga bulong nga agtinag. Ang mabalbalin no nagluumong ka duka mo dagitoy nga bulong. Tapno laeng ang agtinag kapukana mata mo lang iti pagpupungtutan tayo amin. Nagsaya at nga biyag. Kadala na dalapos ti aso tama bulong ti masita sa mga nangina apo ilunlunod mo akin aso data. Imbaon yung ata. Nabilin mo ta aso yung kadong parin di masitas na ako ng garat. Haan kakabsan nagado. Karbangan tila ti agragsa. Kabya. Di puso tayo ka agragrag o gaputan nagado abenisyo. Nagado aparabo, nagado agrasya ni Apo Diyos. Di ko na kun ang tayong orain nagkukutil tayo at sa tayo makaungas sa tayo agyaman tatang ka. Nya pay laon. Kumararag tayo kakabsat at nagatayo ken dagiti adaton tayo makaayo ko ma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakigaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastama ti pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasanto. Makaayo ko maken kaapo toy daton mi agserbi ko ma amang pasanto kada kami ken manggunod iti dawaten mi asi papakumbaba ita kaasim gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Udno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Tasikaga po itaayat mo pinarson ti tao, ita kinalinteg mo dinusan ti tao. Ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken kuana daydayawon dagiti angheles tadayag mo. Agrukbab ken ka dagiti dominasyones. Agpegerger iti saklang mo dagiti potestades. Dagiti langit ken dagiti nalangitan a bertudes agraman dagiti nagasat a serapines. Agdadanggay da amangitantan ken ka isu adawaten mi. Ngay palubos mo kumangay timpuyog mi matinapakurang atimat mi kat konami adi agsarday.
na kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam kadi paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disikulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagit isa may yawat to amay paay kada kayo. Hasta met akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disikulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy lang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay kirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kad met kadakwada. Ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidom ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Isos kada tayo. Amami nagdat sa tilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinaken mo, dito ilagaakas sa langit. Itdan kadapanggal daw ito ay tikanen mi, ti patinayin hangga. Pakawanan mo ti basol mi, atas mi kumakawan. Ti basol, wala pinakabasol ka. Pinakamwet baybayan. Dawaten mi kan Paapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasat anam namaen mi. Ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi ang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingang, nuligat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiyak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya itonggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo ang kapya. Cordero de Dios, sa may kakarikibasbasong tilugong kakasyanan. Cordero de Dios, sa may kakarikibasbasong tilugong, tayo nalakan ti kapya.
At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat ka ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karino, may kakanya, kung ti may salain na sa kong. Kumararag tayo. Dawatin migan ka man nakabalin a Diyos, tada kami at inaraunam kadagiti sakramentom. Kasta kumapay nga ipaay mo ang makapudno kami nga agserbikan ka. Babaan tinasingpet a panagbiag mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ikitimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pagyamanan tayo dito nga sisa, dagiti nang isagana, dito nga pamilya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo di Diyos. Nagbagarabi tayo sinatag birthday. Ay anak ko. Ay, ti anak mo, happy birthday kanya na.